Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 6 2 bulan 3, begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. 8 iku orang ari 3 buah ruang bilik dipindah ke ngagai Palan Ngenduh Penusah Bah PPS ba Dewan Kampung Segong Bau tumu pagi tu tadi. Sekretariat Komiti Penyaga Penusah Bah JPBN Sarawak madah ke PPS-nya dibuka kira-kira pukul 6.55 pagi. Hujan ke hendak ngetu hari pukul 1 pagi tadi udah ngujung ke sekedandur di Bau kena laban penusah bah. Berbangunnya raban penyaga orang periman ke matau gaya penusah bah bak Kampung Sinar Budi Kuching udah mindah ke siku lelaki OKU ari rumah ia pengudah jalai bak kampungnya anda ulih di tengah ke Tegal Bah. Lelakinya dipindah ke ngagai Dewan Sinar Budi Baru. Tikas air bas kena genturuang peniau bandurnya diriput ke Nike ke Tegal hujan ti hendak ngetu kenyau hari malam tadi. Masjid Baru Sibu Jaya ti diberi nama Al-Madinah Al-Husna udah dipenyadi Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg kemari. Pengawak ngagap masjid ti berega 32 juta ringgitnya berteladan ke pemanah pengawak ti dikereja Rasulullah lebuh tiniri ke Masjid Nabawi pengudah ke mindah ari Mekah. Lebuh ti berjaku ba pengerami berjadi masjidnya, Premier Madaka Sibu Jaya nyadi sebengkari palan ti ditapat ke orang ke mindah ari genturuang peniau bukai di Sibu. Nyala yang madah lebuh ti muka nur ke baru, semua perkara patut diperunding ke dulu nyengkau pemutus ti dekat niri ke rumah semiang bandurnya. Jadi bermakna kita dalam Sibu Jaya ini, kita gunakanlah masjid sebagai pusat untuk kita membangunkan diri kita dan membangunkan masyarakat. Alhamdulillah Sibu Jaya telah membangun dengan baik. Berbangunnya Datuk Patinggi Abang Johari menghabisi maksud ke penerang bekal ngau projek ngagak jalai ari Sibu Jaya ke Lanang ti dipelabak ke dekat tembuk dalam tempoh setahun. Yang ngarap ke jalai barunya ila dekat ngemudah kagi pejalai mensia mayu ari Sibu Jaya ngagai kanan dur bukai serta ngangkat ke agi hasil ekonomi ngau produk bumai berkebun ari Sibu Jaya. Berbangunnya Datuk Patinggi Abang Johari udah bertemu ngau bala kaban parlimen ngau kaban Dewan Negara ari Gabungan Parti Sarawak GPS kena hari 4 tu tadi. Pengawaknya megak diatur berserimbai ngau Aum Keterubah Penggal Ketiga Parlimen ke-15. Ba penerang ti bisi dipansut ke ba Facebook rasmi Premier Sarawak, Sarawakku, rambau ti bertemu ngau kaban parlimen ngau senatonya, Attorney General Menua Sarawak, Datuk Safri Ali, bisa berkenang ke pasal perambu ubah perlembagaan persekutuan ti bekal ngau peranak menua ke dekat dibantai ke ba parlimen. Perkara bukai ti bisi dikenang nyengkau ubah akta pengerja pengawal kasar ngau penemu Menua Sarawak pasal aturnya ti bisi kaul ngau Ordinan Buruh Sarawak. Berbangunnya Datuk Patinggi Abang Johari megabisi nerang ke ngagai kaban parlimen ngau senator pasal projek ngasil kekuasa ngena konsep cascading ti dekat berengkah di Kapit. Sekedari bala kaban parlimen ngau senator ke bisi datai ianya sapi Menteri Besar Datuk Seri Fadillah Yusof, Speaker Dewan Negara Datuk Mutang Tagal, Menteri Pemansang Induk Ruang Bilik ngau Mensia Mayuh Datuk Seri Nancy Shukri, Menteri Kejaraya Datuk Seri Alexander Nanta Linggi ngau Menteri Penyerakup Bangsa Datuk Seri Aaron Ago Dagang. Memorandum aku janji SOP nyeliah serta madam ke penusa angus tanah kerapa bak tanah ke diempu orang siku-siku bak Kuala Baram Miri nyadi Siti Ari Atur ti dipejalai ke Upis Pengerja Asal Ngau Rampak Menua Sarawak NREB dikena nyeliah ke penusa angus tanah kerapa ari kenyadi baru. Sapi Premier Sarawak Dato' Amarawan Tengah Liasan madah ke penusa angus tau nyadi sebarang maya bak kira-kira 8,000 hektar tanah kerapa bak Kuala Baram. Nyalai atur tu berguna benar kena nyukung pengawat ti dipejalai ke perintah lebuh ti nyaga pemanah rampak menua. Tu megas nutuk ngau SOP ti dipejalai ke NREB kena nyeliah ke sebun asap, nitia ke pelan nyeliah ke sebun asap serta mega atur bukai ti udah ditetap ke bak renggat perintah besar. Ia madah ke atur ti dipejalai ke ngelamat tu mega udah ngayan ke hasil ti positif. Tahun Siti Nyen kemari semina 14.5 hektar tanah ti kena laban penusa angus anti dibanding ngau 683.5 hektar ba tahun 2020 ngau 2218 hektar ba tahun 2019. Empat ikut orang ke bempu tanah baru mega udah nyayen sempekat aku janji kelimpari 8 ikut ti udah setuju ke aturnya sebedau tu kemari. Ia maksud kejakunya ba pengawak nyayen memorandum aku janji SOP nyeliah serta madam ke penusa angus tanah kerapa ba tanah ke diempu orang sikuk-sikuk ba Kuala Baram Miri. Teks jaku yang dibaca Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin. Komiti Besai Pengerami Gawai Dayak Renggat Menua Sarawak taun tu udah ditumbuh lalu bechairman ke Menteri Pelajar, Inovasi enggau Pemansang Bakat Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn. Komiti mega udah ngatur aum begulai enggau Sapit Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas kemari endur berandau ke pasal atur pengawa sepemanjai pengerami nya dipejalaika. Program ke deka diatur kena 22 hari bulan 6 nya diketuaika raban bangsa Bidayuh ba Palan Aum Borneo Kuching. Tuai Pemegai Menua Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini iya Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi disadang deka datai ba pengerami nya ila. Bela dikangau datai iya nya Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim enggau Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Datuk Seri Roland madah kelimpah ari bejalai bebala mayuh enggau pengerami makai lemai, Bazar Gawai enggau Karnival Gawai mega diatur sepemanjai timpuh bulan 5 ke deka datai tu ila. Pengawa bejadi maskot enggau logo Lumba Malaysia Sukma ti ke-21 deka diatur ba sebengkah util di Kuching kena 9 hari bulan 3 tu ila. Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madahka pengawa nya ila deka digulu Menteri Nembiak enggau Lumba Hannah Yeoh. Kelimpah ari nya bela deka datai iya nya Esko Nembiak enggau Lumba ari Perintah Nengeri. Iya mansutka penerang pasal pekara nya di Kuching. Kena bulan 3 taun 2023, Komiti Besai Sukma udah selubang penemu milih Sarawak nyadi palan endur ngatur Sukma ke-21. Pekit lumba ke diatur 2 taun sekali tu deka bisi 37 bangsa lumba ti deka dipekitka berengkah ari 17 ngagai 24 hari bulan 8 ke deka datai tu ila. Kes penyalah nipu ngambil orang gawa ari menua Sarawak nyadi kes ke pemadu tinggi direkodka di Malaysia. Sapit Direktor bagi Pansik JSJ Bukit Aman, Datuk Rusdi Muhammad Isa, madah ke Sarawak antara negeri ti pemadu mayuh ngerekodka kesnya kelimpah ari Pulau Pinang, Selangor enggau Kuala Lumpur. Ia madah ke berengkah hari tahun 2021 nyentuk ke 23 hari bulan 2 tahun tu, Polis Diraja Malaysia PDRM udah nerima 354 detail report bekaul enggau penyalah nipu ngambil orang gawa. 459 ikut peranak menua tu direkod ke nyadi mangsa ba kes nipunya. Hari penyampaunya 326 ikut udah diselamat ke, lalu 133 ikut agi terpagang ba menua luar. Ia maksud ke penerang pasal perkaranya ngagai pengarang berita pengudah nutup kus anti pemerdagangan orang ngau anti penyeludupan migran Atip Som Zon Sabah ngau Sarawak 2024 di Kuching. Datuk Rusdi madah ke kes ti bisi kaul ngau rakyat Sarawak ianya 54 iti kes, lalu bisi 83 ikut orang ti udah ditipu. 64 ikut hari sidanya udah diselamatkan, lalu 19 agi terpagang di menua bukai. Sekedar hari menua ti endur kes tu nyadi ianya Thailand, Myanmar, Laos, Kemboja, Filipina ngau Emiriah Arab Bersatu. Datuk Rusdi madah ke PDRM sigi ngau naka ulih ngatur kerjasama ngau agensi antarabangsa ngelaban penyalah berdagang ke orang. Tu nyengkaum Upis Interpol, ASEAN Napol, Agensi Penerit Adat ngau Upis Menteri Menua Luar. Dua iti agi report polis ngagai orang ke bernama Bos Jebat tinggal ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg bisik digagak di Bintulu. Kemari Gerakan Pemuda Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP Pampang Bintulu ngau Parti Demokratik Progresif PDP Pampang Jepang ngagak report polis pengudah orang tu ngemaruh ke Premier bak siti video ti diperkongsi bak media rama. Report polis yang digagak sapi Chairman Gerakan Pemuda SUPP Pampang Bintulu Angeli Steven Raja ngau Sekretari PDP Pampang Jepak Layang Kesiau. Kita tidak mahu membenarkan politik yang berasaskan perkauman seperti ini untuk berleluasa di Sarawak ataupun di Malaysia. Sesiapa yang nanti memberi komen di dalam social media, mereka akan take note lah. Jangan menyentuh isu 3R. Dalam laporan beliau itu berunsurkan niat jahat dan tidak bermaruah dan juga berasaskan isu perkauman di Malaysia ini. Meminta pihak polis untuk membuat siasatan. Seduai dirandau pengarang berita bak Balai Polis Pusat Bintulu. Mayuh bangsa pakej ngelantang kati domestik ngau antarabangsa dekat dibuka Rambau Mata 2024 dekat diatur bab pengelamat 3 hari berengkah hari 8 hari bulan 3 tu ila di Kuching. Chairman Gerempung Ejen Dagang Temuai Ngau Pejalan Malaysia Mata Sarawak Oscar Chu Chun Fung madah ke programnya sekali tu dekat bisik 71 iti bansal nanti dibanding ngau semina 43 bansal aja tahun Siti Nyen kemari. Ia maksud ke penerangnya bas mengka gempuruk pengarang berita ke diatur di Kuching. Iya madahka sekeda pakej baru mega bisi dibuka nyengkaum pakej ngelantangka ati nepan kapal kelimpah ari pakej ngelantangka ati ngagai menua luar baka Bhutan enggau Alaska. Oscar madahka matau Sarawak nyaran asil RM7 juta taun tu enti dibanding enggau RM6 juta taun siti tu tadi. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kita ke pagi tu ari sungai ke tasik Palestin deka merdeka. Jadi ngutuk aku Bumawian madah ke diri mupuk dulu.